Me dejaron en la estación como a un paquete olvidado. Con una nota garabateada en el dorso de un billete de tren: vuelve cuando seas hombre de verdad. Pensé que era el fin del mundo. Pero en ese instante, con el sol de Logroño quemándome la nuca, supe que era solo el principio de mi guerra. ¿Cómo se atreven unos padres a fingir una broma con el corazón de su hijo? El pitido del tren Madrid-Barcelona se perdió en el eco de la estación de la Loma. Y yo me quedé allí, inmóvil, con la mochila colgando de un hombro como si aún esperara que volvieran riendo, diciendo: era una lección, hijo. Pero no volvieron. El revisor me miró de reojo, con esa lástima española que duele más que un puñetazo: ¿todo bien, chaval? Asentí, tragándome el nudo en la garganta. Y caminé hacia la salida, donde el Ebro serpenteaba perezoso bajo el puente de piedra, indiferente a mis ruinas. Logroño no es Barcelona ni Madrid, es una ciudad de vinos y tapear, de familias que se reúnen en la plaza del mercado los domingos para fingir que todo está en orden. Yo crecí en un barrio obrero cerca de Valdegastea, en una casa de bloques grises donde mi padre, un mecánico de manos callosas, repetía como un mantra: los hombres no lloran, Fernando. Los hombres conquistan. Mi madre, con su delantal eterno y su rosario al cuello, asentía mientras freía patatas, sus ojos esquivando los míos cuando yo llegaba tarde de la universidad, oliendo a humo de bar y a secretos. Sergio fue mi salvación y mi condena. Lo conocí en la Facultad de Filología, en una clase de literatura medieval donde él recitaba versos de Quevedo con una voz que me erizaba la piel. Alto, con el pelo negro revuelto y una sonrisa que cortaba el aliento. Era de Bilbao, pero Logroño lo había adoptado como a un hijo pródigo. Eres como un río, Fernando, me dijo la primera noche que nos besamos en el Parque del Ebro, bajo las luces titilantes del casco viejo. Fluyes sin pedir permiso. Yo reí. Pero en el fondo sabía que era verdad: yo siempre había fluido en silencio, escondiéndome de las miradas de mi padre cuando me pillaba con un libro de poesía en vez de un balón de fútbol. Aquella broma no salió de la nada. Llevábamos meses de tensiones, de cenas familiares donde mi padre me lanzaba pullas veladas: ¿y esa novia tuya, Fernando? ¿O sigues con tus amiguitos de la uni? Mi madre cambiaba de tema, sirviendo más vino riojano. Pero sus manos temblaban. Sergio y yo vivíamos juntos en un piso diminuto en el barrio de la Constitución, fingiendo ser roommates para el mundo exterior. Él trabajaba en una librería del centro. Yo daba clases particulares de lengua a chavales que odiaban García Lorca tanto como yo amaba sus versos prohibidos. Nuestras noches eran un refugio, cuerpos entrelazados en sábanas que olían a lavanda barata. Susurros de «te quiero» que ahogaban el ruido de la ciudad. Pero el aire en casa se enrarecía. Una tarde de otoño, mi padre me encontró revisando perfiles en una app de citas, no para nada, solo por curiosidad masoquista. Y el infierno se desató. «Maricón. Eso es lo que eres», gritó, arrancándome el móvil de las manos. Mi madre lloraba en la cocina, murmurando plegarias a la Virgen. Intenté explicarlo, balbuceando sobre amor, sobre ser quien era. Pero él solo vio debilidad. «Te vamos a curar, hijo. Un viaje. Un cambio. Mañana te llevamos a ver el mundo de verdad». Pensé que era terapia. Un retiro en las montañas de La Rioja. En cambio, me metieron en el coche familiar,
Un Seat viejo que olía a tabaco rancio. Y condujeron hasta la estación. Sal. Anda. Baja y reflexiona. Dijo mi padre con una sonrisa torcida. Como si fuera un juego de niños. Mi madre me dio un abrazo rápido. Susurrando, «Pórtate bien». Y subieron al tren sin mirar atrás. Yo corrí tras ellos. Golpeando la ventanilla, y papá. «Espera». Pero el convoy arrancó. Y con él se llevó mi infancia. Mi apellido. Mi ilusión de familia. Caminé por las calles empedradas de Logroño esa noche. El frío del Duero calándome los huesos. Llamé a Sergio desde una cabina pública, mi móvil lo tenía mi padre. Por si acaso. Y su voz al otro lado fue un bálsamo: «Estoy en la estación en 10 minutos. No llores. Mi amor. Llora cuando lleguemos a casa». Llegó en su Vespa destartalada. Con el casco bajo el brazo y los ojos rojos de preocupación. Me abrazó allí mismo. En medio de los viajeros indiferentes. Y por primera vez en horas. Respiré. Pero el regreso a nuestro piso no fue un final feliz. Sergio me arropó en la cama. Preparándome un té con miel que sabía a infancia lejana. Y hablamos hasta el amanecer. Tus padres son unos cabrones, Fernando. Pero tú no eres su marioneta. Asentí. Pero el miedo me roía, ¿y si volvían? ¿Y si me buscaban para arreglarme? Al día siguiente, Sergio me convenció de cambiar las cerraduras. Y empezamos a tejer una red de mentiras. Conté en la uni que estaba de viaje familiar. Evité las llamadas de mi madre que parpadeaban en el fijo como fantasmas. La ciudad, que siempre me había parecido un abrazo cálido, se volvió un laberinto de sombras. Pasaba por la concatedral de Santa María y recordaba las misas dominicales donde mi padre me obligaba a comulgar. Susurrándome: «Sé fuerte. Como un hombre de Dios». Ahora, esas mismas piedras me juzgaban. Sergio intentaba distraerme: caminatas por el sendero del Ebro. Catas de vino en bodegas escondidas donde nos tomábamos de la mano bajo la mesa. Robando momentos de normalidad. Somos libres aquí. ¿En La Rioja?, decía él, alzando su copa. Pero yo sabía que la libertad tenía un precio, el silencio eterno sobre mi herida. Las semanas se convirtieron en meses. Y el abandono se pudría en mi interior como vino agrio. Soñaba con la estación, el pitido del tren. La nota arrugada en mi bolsillo. Las caras de mis padres disolviéndose en humo. Despertaba sudando. Aferrándome a Sergio, que dormía plácidamente a mi lado. Él era mi ancla. Pero también mi espejo, en sus ojos veía mi propia fragilidad. El miedo a que el mundo nos partiera en dos. Una noche de invierno. Durante las fiestas de San Bernabé. El teléfono sonó. Era mi madre. Voz entrecortada: «Fernando. Hijo. Vuelve a casa. Tu padre está arrepentido. Fue una broma. Ya sabes cómo es él». Colgué sin responder. El corazón latiéndome en los oídos. Sergio me encontró acurrucado en el sofá. Y por primera vez le conté todo, no solo la estación, sino los años de golpes velados. De ese más hombre que me habían tallado como a una estatua rota. Lloré como un niño. Y él me sostuvo, susurrando promesas que sonaban a eternidad. Pero el pasado no se borra con lágrimas. Mi padre empezó a mandar cartas: «Hijo.
La familia es sagrada. Encuentra una chica. Casa. Hijos. Olvida esas tonterías. Cada sobre era un puñal. Y yo los quemaba en el fregadero. Viendo las llamas devorar mis dudas. Sergio me urgía a confrontarlos, no puedes huir para siempre. Fernando. O los enfrentas. O te consumen. Sabía que tenía razón. Pero el terror me paralizaba, ¿y si al volver me rompían del todo? El punto de quiebre llegó en primavera. Cuando Logroño se cubría de viñedos en flor. Recibí una llamada de mi tía. La hermana de mi madre, tu padre está enfermo. Fernando. Cáncer. Quiere verte antes de que sea tarde. El mundo se detuvo. Sergio me acompañó en el coche alquilado hasta la casa familiar. Sus manos en el volante blancas de tensión. Aparcamos frente al bloque gris. Y el olor a jazmín del patio me golpeó como un recuerdo traidor. Mi madre abrió la puerta. Demacrada. Con el rosario colgando como una soga. Hijo. Murmuró. Pero yo pasé de largo hacia la habitación de mi padre. Yacía en la cama. Flaco como un espectro. Los ojos hundidos fijos en mí. ¿Has venido? Crow. Bien. Ahora. Prométeme que dejarás esa vida. Por mí. Fue como si el suelo se abriera. Sergio esperaba en la sala. Oyendo todo a través de la puerta entreabierta. Sentí la rabia subir como bilis, años de silencio. De fingir. De ser el hijo perfecto que no era. No. Papá. Dije. Voz firme por primera vez. No dejaré nada. Soy gay. Amo a Sergio. ¿Y tú? Tú me abandonaste en esa estación porque no podías con la verdad. Silencio. Mi madre jadeó desde el umbral. Mi padre tosió. Un sonido húmedo y roto, era por tu bien. Para que maduraras. Madurar es aceptar. No destruir. Repliqué. Y salí de allí. Arrastrando a Sergio conmigo. En el coche. Rompí a llorar. Un llanto catártico que limpiaba las grietas de mi alma. Los meses siguientes fueron un torbellino de cartas sin respuesta. Visitas al hospital que rechacé. Y el lento desgarro de lazos familiares. Mi padre murió en julio. Bajo un sol abrasador que teñía los viñedos de sangre. No fui al funeral, en cambio. Sergio y yo plantamos un olivo en el jardín del piso. Símbolo de raíces nuevas. Mi madre llamó una vez más, perdóname. Hijo. Él era así. Pero yo te quiero. Colgué. Pero no con odio, con una tristeza serena. Como el Ebro al amanecer. Hoy. Camino por la estación de la Loma sin miedo. Con Sergio a mi lado. Su mano en la mía a plena luz. Logroño sigue siendo de vinos y familias. Pero yo soy parte de ella ahora. No como el hijo prohibido. Sino como el hombre que elegí ser. A veces. Me pregunto si mis padres me ven desde algún lado. Arrepintiéndose de esa broma que me liberó. Y la respuesta. En el fondo. Es simple, da igual. Vivo. El eco de mis pasos en la estación se mezclaba con el rumor del Ebro. Un río que siempre ha sabido guardar secretos. Aquella tarde de abandono.
Después de que el tren se llevara a mis padres, me senté en un banco de madera astillada, mirando cómo el sol se hundía detrás de las colinas de La Rioja. Un mendigo pasó, ofreciéndome un cigarro a cambio de nada. Y por un momento envidié su libertad cruda, no tenía nada que perder. Solo el peso de la calle en los hombros. Yo, en cambio, cargaba con el peso de un amor escondido y una identidad que mi familia había intentado enterrar. Sergio llegó como un vendaval, aparcando la Vespa con un chirrido que rompió el atardecer. «Fernando», gritó, bajando de un salto y envolviéndome en sus brazos. Olía a libros viejos y a la colonia barata que usaba para las citas en la librería. Dios. ¿Qué ha pasado? Tu voz al teléfono. Lo besé allí mismo. Desesperado, saboreando el salitre de mis lágrimas en sus labios. Los pocos viajeros que quedaban nos miraron. Algunos con sonrisas cómplices. Otros con ceños fruncidos, esa España dividida que tanto conocemos. Entre la tolerancia fingida y el prejuicio arraigado. En el piso, todo era un caos reconfortante, platos sucios en el fregadero. Pilas de ensayos sobre Calderón que Sergio corregía para sus alumnos. Y nuestra cama deshecha como testigo de noches robadas. Me sirvió un vaso de vino tinto de la cooperativa local. Espeso y terroso. Y me obligó a beber lento. Cuéntamelo todo. Amor. Sin filtros. Y lo hice, la discusión por el móvil. El coche hasta la estación. La nota cruel. Sergio escuchaba, fumando un pitillo en la ventana abierta. El humo danzando con la brisa nocturna. Son unos hijos de puta, murmuró al fin, apagando el cigarro contra el alféizar. Pero tú eres más fuerte. Siempre lo has sido. Aquella noche hicimos el amor con una urgencia que rayaba en la violencia, cuerpos chocando como olas contra el muelle del Ebro. Gemidos ahogados en almohadas para no despertar a los vecinos. No era placer puro, era afirmación. Un estoy aquí tatuado en la piel del otro. Desperté al alba con su cabeza en mi pecho. El ritmo de su respiración sincronizado con el mío. Y por un instante creí que podíamos reconstruir el mundo entero desde esa cama. Pero la realidad irrumpió como un jarro de agua fría. Al día siguiente, mi jefe en la Academia de Idiomas me llamó, Fernando. Hay rumores. Tu familia anda preguntando por ti en el barrio. Di que estás bien. O la gente hablará. Logroño es pequeña, los chismes viajan más rápido que el ave. Empecé a evitar las calles principales, tomando callejones empedrados donde las sombras me ocultaban. Sergio, pragmático como siempre, me inscribió en un grupo de apoyo LGBT en el Centro Cultural de la Merced. No estás solo, Fernando. Hay más como nosotros aquí. En esta ciudad de vino y silencio. El grupo era un bálsamo agridulce, 10 almas variopintas alrededor de una mesa con infusiones y galletas secas. Había un profesor jubilado que había perdido a su pareja por el SIDA en los 80. Una chica trans de Calahorra luchando por su DNI. Y un par de chavales que, como yo, navegaban el mar de la negación familiar. Compartí mi historia esa primera noche. Voz temblorosa. Y el aplauso que siguió fue como un abrazo colectivo. Bienvenido al Club de los Supervivientes, dijo el moderador. Un hombre de bigote canoso llamado Javier. Sergio no asistía, eso es tuyo. Amor. Pero me esperaba fuera con tapas de jamón en el bar Olimpia, riendo de mis anécdotas torpes.
Sin embargo, el abismo familiar se ensanchaba. Mi madre empezó a dejar mensajes en el contestador: hijo. Tu padre está preocupado. Vuelve. Por favor. ¿Podemos hablar? No respondía, cada palabra era un anzuelo en mi carne. Una tarde. Mientras paseábamos por el Camino de Santiago, ese sendero que cruza Logroño como un río de peregrinos, Sergio me tomó la mano y dijo: si no cierras ese capítulo, nos ahogará a los dos. Tenía razón. El amor entre nosotros era sólido, forjado en confidencias y caricias robadas. Pero mi sombra lo oscurecía todo. Decidí escribir una carta. No para perdonar, sino para exorcizar. En el papel cuadriculado de un cuaderno viejo. Vertí años de resentimiento: papá. Me abandonasteis porque no encajaba en vuestro molde. Pero yo no soy arcilla, soy fuego. Amo a Sergio. Y eso no es una fase. Es mi verdad. La envié por correo certificado. Dirección de la casa familiar. Y esperé. La respuesta llegó una semana después, una postal de las bodegas de Haro. Con la letra angulosa de mi padre: errores cometen todos. Pero la sangre tira. Piensa en tu madre. Ni una disculpa. Ni un reconocimiento. Lo arrugué y lo tiré al Ebro desde el puente de San Juan de Acre, viendo cómo el agua se lo tragaba como a un pecado olvidado. Sergio y yo intentamos normalizar cenas en el Cachetero con amigos de la uni. Fines de semana en Ezcaray escalando riscos donde el viento borraba las dudas. Él era mi norte, optimista. Con esa risa vasca que retumbaba en mi pecho, recordándome que el amor no pide permiso. Pero en las noches solitarias, cuando él corregía exámenes hasta tarde, yo me perdía en recuerdos, las barbacoas familiares donde mi padre me obligaba a jugar al fútbol con primos heteros. Sus palmadas en la espalda que dolían como reproches. Sé hombre, repetía. Y yo fingía, sonriendo con la boca mientras mi corazón sangraba. El cáncer de mi padre fue el catalizador que no esperaba. Cuando mi tía llamó, el mundo se inclinó. Está en el Hospital San Pedro. Fernando. Fase 3. Quiere verte. Sergio me miró desde la cocina. Cuchillo en mano cortando cebollas para la cena. Ve si quieres. Pero no solo. Voy contigo. Asentí. El estómago revuelto como un vino revuelto mal agitado. El trayecto al hospital fue silencioso. La autovía 68 desfilando como un río de asfalto bajo la lluvia primaveral. En la habitación estéril. Mi padre parecía un extraño, tubos serpenteando por sus brazos. El olor a desinfectante ahogando el de su loción aftershave. Mi madre se levantó de la silla. Ojos hinchados: gracias por venir. Hijo. Él me miró. Voz rasposa: siéntate. Lo hice. Sergio esperando fuera como un centinela. Sé lo de tú. Amigo. Dijo mi padre, escupiendo la palabra. Pero la familia es lo primero. Prométeme que lo dejarás. Por mí. Por tu madre. Fue el golpe final, no arrepentimiento, sino ultimátum. Me levanté. Voz quebrada pero firme: ¿no? Papá. Te quiero. Pero no a ese precio. Me abandonasteis en la estación para hacerme hombre. Pues aquí estoy, hombre. Gay.
Vivo. Salí sin mirar atrás. El pasillo del hospital, un túnel de luces fluorescentes que me cegaban. Sergio me abrazó en el aparcamiento. Bajo la lluvia que lavaba el parabrisas. ¿Lo hiciste?, murmuró. Y en ese momento supe que sí, había roto las cadenas. Los días siguientes fueron un limbo de llamadas ignoradas y sueños febriles. Mi padre empeoró. Y mi madre me suplicó por teléfono, ven al menos al entierro. Fernando. Por Dios. No fui. En cambio, organicé una cena con el grupo de apoyo, vino, jamón, risas que sanaban. Sergio propuso matrimonio esa noche. De rodillas en el salón con un anillo de plata simple, no por la sociedad, sino por nosotros. Dije sí. Lágrimas mezclándose con el vino en mis labios. La muerte llegó en julio. Anunciada por un telegrama frío, tu padre ha fallecido. Funeral mañana. Lo leí en la terraza del piso. El sol de La Rioja dorando las uvas en las viñas lejanas. Sergio me trajo café. Fuerte y amargo, es tu elección. Elegí no ir. Pero escribí una carta final a mi madre, lamento tu dolor. Pero no puedo fingir quién soy. Si quieres conocerme de verdad, búscame en Logroño. Con Sergio a mi lado. La envié. Y esperé. Ella vino un mes después. Sola. Con una cesta de aceitunas y queso de la tierra. Nos sentamos en la cocina. Sergio sirviéndote con manos nerviosas. Lo siento. Hijo, dijo al fin. Voz rota. Tu padre. Era de otra época. Pero yo te veo ahora. Y eres feliz. Hablamos horas. Desenterrando fantasmas, la estación. Las mentiras. El amor que yo había escondido. Se fue al atardecer. Abrazándome en la puerta, vuelve cuando quieras. La casa es tuya. No volví pronto. Pero el puente se tendió. Hoy. Paseo con Sergio por la orilla del Ebro. Su mano en la mía. El futuro desplegándose como un viñedo infinito. El abandono fue mi estación de partida. Y Logroño. Mi hogar verdadero. La lluvia de Logroño caía en cortinas grises sobre el tejado de zinc del piso. Un tamborileo que ahogaba mis pensamientos esa noche después del hospital. Sergio dormía a mi lado. Su respiración profunda como el rumor del río. Pero yo velaba. Ojos fijos en el techo agrietado donde las sombras bailaban como recuerdos traicioneros. La confrontación con mi padre había sido un volcán, lava de palabras que quemaba, dejando cenizas en mi pecho. Había sido valiente. ¿O solo cruel? El cáncer lo devoraba. Y yo lo había dejado solo con su orgullo intacto. Al amanecer, Sergio me encontró en la cocina, preparando café con manos temblorosas. No duermes, dijo, besándome la nuca. Háblame. Y lo hice. Vertiendo el veneno, la mirada de mi padre. Hueca como un pozo, las palabras de mi madre. Un eco de súplicas eternas. Siento que lo maté. Confesé. La taza caliente quemándome los dedos. Él negó con la cabeza. Fuerte como un roble vasco, ¿no? Fernando. Lo liberaste. A ti y a él. Aunque no lo vea. Me llevó de vuelta a la cama.
sus caricias un bálsamo que disipaba la niebla. Pero el sueño llegó fragmentado. Plagado de sueños donde la estación se convertía en un laberinto de vías muertas. Los días se estiraron como chicle. Evitaba el centro, donde las calles bullían de vida cotidiana, abuelos charlando en la plaza mayor. Parejas paseando perritos por el espolón. Logroño. Con su encanto riojano de piedra y vino. Me parecía ahora un escenario hostil. Cada esquina un recordatorio de la familia que había perdido. Sergio. Bendito sea. Me arrastraba a rutinas, mañanas en la librería, donde él recomendaba novelas de amor prohibido a clientes despistados, tardes enseñando a alumnos que, inocentes, recitaban poemas de amor sin saber el peso que cargaban. Una semana después, mi tía llamó de nuevo, el entierro es mañana. Tu madre está destrozada. Fernando. Al menos envía flores. Colgué. El teléfono pesado como plomo. Y salí a correr por el sendero del Ebro. El aire fresco me azotaba la cara. Piernas bombeando contra el barro. Hasta que colapsé junto a un sauce llorón. Jadeando. Allí. Bajo las ramas que rozaban el agua. Lloré no por mi padre, sino por el niño que había sido, el que fingía risas en cenas familiares. El que besaba a Sergio en sombras para no ser visto. ¿Valía la pena la verdad si costaba tanto? Sergio me encontró horas después. Guiado por un presentimiento. Estás empapado. Murmuró, envolviéndome en su chaqueta. Caminamos de vuelta en silencio. El sol poniente tiñendo el río de oro. Esa noche, en la cama, me hizo prometer, no más huidas. Fernando. Construimos juntos. Asentí. Y por primera vez en días, dormí sin pesadillas. El grupo de apoyo se convirtió en mi salvavidas. Javier. El moderador. Me asignó una tarea, escribir un diario de gratitud. No por ellos, dijo, sino por ti. Empecé esa misma semana, entradas cortas sobre el café matutino con Sergio. El aroma del pan recién horneado en la panadería de la esquina. La forma en que Logroño se despertaba con campanas de la concatedral. Un tañido que ahora sonaba a libertad en vez de obligación. Poco a poco. Las palabras tejían una red, no borraban el dolor. Pero lo contenían. Como un dique contra la riada del Ebro. Mi madre reapareció en sueños primero. Luego en realidad. Una carta llegó a finales de mes, hijo. Tu padre se fue en paz. Murmurando tu nombre. No te culpo. Pero ven. Hay cosas que decir. La guardé en un cajón. Pero Sergio la encontró. Lee entre líneas. Amor. Es su forma de pedir perdón. Discutimos por primera vez, yo gritando que era demasiado pronto. Él insistiendo en que el cierre era un regalo. No soy un santo. Repliqué. Voz quebrada. Me abandonaron como a basura. Él me abrazó. Fuerte, y sobreviviste. Eres más que su error. Decidí visitar. Pero en mis términos. Llamé a mi tía para coordinar un café en el centro. Neutral. Con Sergio a mi lado. El día llegó nublado. El café del bar Windsor lleno de aroma a churros y leche caliente. Mi madre entró. Envuelta en un abrigo negro que la envejecía 10 años. Ojos buscando los míos entre la multitud.
Nos abrazamos torpemente. El olor a su perfume, lavanda y nostalgia, me transportando a cocinas pasadas. Gracias por venir. Dijo. Voz un hilo. Sergio pidió rondas de cortados. Su presencia un escudo silencioso. Hablamos de banalidades primero, el tiempo en Logroño. Los viñedos que prometían una cosecha abundante. Luego. El abismo, tu padre. Al final entendió. Dijo que lamentaba la estación. Que fue miedo. No odio. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Y por las mías. ¿Miedo a qué? Mamá. Pregunté. A perderte. A un mundo que cambia demasiado rápido para nosotros. No perdoné en ese instante, el perdón no es un interruptor. Pero escuché. Y en escuchar encontré grietas de luz. Le conté de Sergio. No como un secreto. Sino como una verdad, es mi familia ahora. Nos casaremos en el ayuntamiento. ¿Simple? Ella asintió. Mano temblorosa en la mía, entonces. Invita a tu tía. Quiero conocerlo. Sergio sonrió. Aliviado. Y pagó la cuenta con un guiño. El regreso al piso fue catártico, cocinamos paella improvisada. Arroz pegajoso y risas que curaban. ¿Ves? Dijo él. Besándome el cuello. Un paso. Pero esa noche. Solo en la ducha. El agua caliente lavando el día. Dudé. ¿Era cierre? ¿O solo una pausa? El espejo empañado reflejaba un rostro cansado. Pero con ojos más claros. Mañana sería otro día en Logroño. Ciudad de renacimientos. Los meses de verano trajeron calor sofocante y vendimias tempranas. Sergio y yo planeamos la boda, nada ostentoso. Un registro civil seguido de una comida en la bodega Otazu. Con el grupo de apoyo como testigos. Invité a mi madre, aceptó. Nerviosa pero presente. Javier ofició una bendición laica en el parque. Palabras sobre raíces profundas en suelo hostil. Bailamos bajo las estrellas. Vino fluyendo como el Ebro. Y por primera vez. Sentí que pertenecía, no al pasado. Sino a este tapiz tejido de hilos rotos y remendados. Sin embargo. Las cicatrices pican. En noches de insomnio. Revivo la nota en el billete, vuelve cuando seas hombre. Ahora. Sé que lo soy, hombre de amores valientes. De verdades dichas. Sergio ronca a mi lado. Y le beso la frente. Agradecido. Logroño duerme. Y yo con ella. Soñando no con estaciones abandonadas. Sino con puentes cruzados. El calor de agosto en Logroño era un horno, el asfalto de la Gran Vía ondulaba como un espejismo. Y el Ebro bajaba turbio. Cargado de sedimentos de tormentas pasadas. Nuestra boda había sido un oasis en ese desierto emocional, el ayuntamiento con sus papeles crujientes. La comida en la bodega donde el vino tinto nos soltó la lengua. Risas compartidas con Javier y los del grupo que vitoreaban como si fuéramos héroes de una novela picaresca. Mi madre estuvo allí. Sentada al fondo con mi tía. Aplaudiendo con manos que aún temblaban por el duelo reciente. No bailó. Pero sonrió una sonrisa frágil. Como cristal riojano. Y al final me abrazó, estoy orgullosa. Hijo. De verdad. Pero el aftermath fue un rodillo. Llamadas de parientes lejanos, ¿casado con un hombre?
¿Y la familia qué? Ignoré la mayoría. Pero una de mi primo. Un camionero de Zaragoza. Dolió, te has jodido. Fernando. Papá debe revolverse en la tumba. Sergio lo leyó por encima de mi hombro y borró el mensaje, basura. No entran en nuestra vida. Tenía razón. Pero el veneno se filtraba, dudas sobre si mi felicidad era un lujo egoísta. Si el precio de ser yo valía las grietas en el linaje familiar. Volvimos a la rutina con una ligereza nueva, mañanas de café en la terraza del Olimpia. Donde los vecinos ahora nos saludaban con guiños cómplices Logroño. Al fin y al cabo. Es tierra de segundas oportunidades. Sergio consiguió un ascenso en la librería. Gestionando eventos literarios, imagínate. Fernando. Lecturas de Lorca en el sótano. Poesía queer para los riojanos despistados. Reí. Pero en el fondo temía, ¿y si el mundo exterior nos partía como había partido a mis padres? La primera grieta real llegó en septiembre. Con la vuelta a la academia. Un padre de alumno. Un viticultor corpulento de los valles. Me confrontó en el pasillo, oí lo de tú. Matrimonio. Mis chavales no necesitan un profe con esas ideas. Renuncié esa misma semana. Dignidad intacta pero cuenta corriente tambaleante. Sergio me encontró en casa. Rodeado de currículos, no es el fin. Enseñarás en otro sitio. O escribiremos juntos. Tú y yo contra el viñedo. Su fe era contagiosa, empezamos a colaborar en un blog anónimo sobre literatura LGBT en España rural. Entradas que se viralizaban en foros de Madrid y Barcelona. Pero resonaban en los bares de Logroño. Mi madre. Sorprendentemente. Se convirtió en aliada. Visitaba quincenalmente. Trayendo empanadas de la abuela y fotos antiguas que revisábamos con cautela. Mira. Aquí tu padre con su primer coche. Soñaba con darte uno igual. Decía. Voz suave. Una tarde. Sacó una caja de madera, cartas de mi abuelo. Un republicano exiliado que había amado en secreto a un compañero de trinchera. La historia se repite. Hijo. Pero tú la rompes. Lágrimas compartidas. Un puente de papel que unía generaciones heridas. Sin embargo, el fantasma de la estación persistía. En noches de tormenta. Cuando el trueno retumbaba como un tren lejano. Me despertaba sudando. Mochila imaginaria al hombro. Sergio lo notaba. Me calmaba con cuentos vascos de amor eterno. Pero yo sabía que necesitaba más. Javier. En el grupo. Recomendó terapia, no es debilidad. Fernando. Es poda. Para que crezcas más fuerte. Empecé sesiones con una psicóloga en el centro de salud mental. Una mujer de acento andaluz que desentrañaba mis nudos con preguntas afiladas, ¿qué sientes cuando piensas en el abandono? Libertad mezclada con rabia. Respondía. Sesión a sesión. La rabia se diluía en comprensión, mis padres. Atrapados en su propia estación de miedos. Me habían soltado para salvarse. El otoño trajo vendimia. Y con ella. Un festival en Logroño, el LGBTI Wine Fest. Una novedad que llenaba las plazas de banderas arcoíris y catas inclusivas. Sergio me inscribió como voluntario, sal del armario total. Amor. Dudé. Pero el día llegó soleado. El casco viejo bullendo de vida. Serví copas en una carpa junto al ayuntamiento.
Charlando con visitantes de toda España, una pareja de Valencia con tatuajes de igualdad. Un activista de Bilbao que conocía a Sergio de juventud. Mi madre incluso pasó. Disfrazada de turista con sombrero de paja, prueba este tempranillo. Es como tú, profundo y dulce. Allí conocí a Elena. Una periodista local que cubría el evento para el Diario de La Rioja. Tu historia es oro. Fernando. ¿Entrevista? Accedí. Voz firme ante el micrófono, conté la estación. El cáncer. El matrimonio. El artículo salió a doble página. Título punzante, de abandonado a orgulloso, un riojano reclama su verdad. Las reacciones fueron un torbellino, apoyo en redes. Pero también trolls anónimos, maricón. Vete a Madrid. Sergio los bloqueaba. Yo los leía como medallas de batalla. La fama efímera trajo oportunidades, charlas en escuelas. Un taller de escritura en la universidad. Enseñaba a jóvenes como yo había sido, la literatura salva porque nombra lo innombrable. Sergio asistía. Orgulloso. Y al final de cada sesión. Me besaba en público. Desafiando miradas. Logroño cambiaba despacio, menos ceños fruncidos. Más sonrisas curiosas. Pero el clímax personal llegó en Navidad. Mi madre invitó a cena familiar y primos. ¿Tíos? ¿El círculo completo? Ven con Sergio. Dijo. Es hora. El piso de mi infancia olía a cordero asado y pino navideño. Luces parpadeando en el salón. Entramos de la mano. Y el silencio inicial fue ensordecedor. Mi primo. El de Zaragoza. Carraspeó, enhorabuena. ¿Supongo? Risas nerviosas rompieron el hielo. Y comimos. Bebiendo vino que aflojaba lenguas. Al postre. Levanté la copa, por las familias que elegimos. Y por las que perdonan. Mi madre brindó. Ojos brillantes, por ti. Hijo. Siempre. Esa noche. En el coche de vuelta. Sergio Río, sobrevivimos a la Inquisición riojana. Y era verdad. El año nuevo amaneció con nieve ligera sobre el Ebro. Un manto puro que cubría heridas. Yo. Por fin. Caminaba sin mochila invisible. El invierno en Logroño se clava como un cuchillo helado, vientos del norte que barren las plazas. Dejando un frío que se mete en los huesos y no suelta. Después de la cena navideña. Con su mezcla de tensiones y treguas frágiles. Sergio y yo nos refugiamos en el piso como en una fortaleza. Él cocinaba estofados vascos, guisos densos de ternera y patata que calentaban el alma. Y yo escribía, el blog había crecido. Atrayendo colaboraciones de autores de toda España. Estás floreciendo. Fernando. Decía él. Leyéndome en voz alta junto al fuego de la estufa de leña. Pero la euforia postboda se resquebrajaba en grietas sutiles. El artículo de Elena había despertado demonios, un anónimo dejó una nota en la librería, aléjate de mi hijo. Pervertido. Dirigida a Sergio. Él lo tomó con humor negro, al menos saben dónde trabajo. Yo. No tanto. Empecé a mirar sobre el hombro en las calles. Paranoico con sombras que antes eran solo viñedos dormidos. La terapia ayudaba, el miedo es eco del pasado. Decía la psicóloga. Siléncialo con acción. Así que actué, organicé un taller de escritura para jóvenes LGBT en el centro cultural.
Un espacio seguro donde palabras fluían como el Ebro en crecida. Los alumnos eran un mosaico, un chico de 17 de Alfaro, escondiendo su crush en diarios cifrados, una lesbiana de 20 que peleaba con su padre camionero. Les enseñaba a nombrar el amor sin vergüenza. Citando a Góngora, amor es puente frágil sobre abismo. Una noche, después de clase, el chico de Alfaro me confesó, tu historia me dio valor para decírselo a mi madre. Lágrimas en sus ojos. Y en los míos. Sergio esperaba fuera con cervezas en el Cabanova, eres profesor de vidas. No solo de letras. Mi madre. En paralelo. Tejía su propio hilo. Llamaba semanalmente. Actualizaciones mundanas, planté rosales en el jardín. Como los que te gustaban de niño. Una visita. Trajo fotos del abuelo, él y su amante en una trinchera improvisada. Sonrisas desafiantes bajo bombardeos. Tu padre nunca supo. Confesó. Pero yo sí. Y callé por miedo. Ese silencio compartido nos unió, no excusa. Pero explicación. Empezó a leer el blog. Comentarios anónimos, mi hijo es como tú. Fernando. Gracias. El verdadero turning point fue en febrero. Durante el carnaval. Logroño se disfrazaba de peñas y comparsas. El centro un carnaval de máscaras y vino peleón. Sergio y yo nos unimos a una comparsa queer. Vestidos de damas medievales con pelucas extravagantes y guirnaldas arcoíris. Desfilamos por la calle Laurel. Bailando a ritmos de chistularis vascos mezclados con jotas riojanas. La multitud rugía. Pero un grupo de borrachos gritó, frikis. Volved al armario. Piedras no volaron. Pero el eco dolió. Esa noche. En casa. La rabia estalló. Basta de escondernos. Grité a Sergio, que intentaba calmarme con un abrazo. No nos escondemos. Vivimos. Discutimos feo, yo acusándolo de minimizar. Él de revivir fantasmas. Se fue a dormir al sofá. Y yo me quedé en la terraza. Nevando suave. Fumando un cigarro robado. Al amanecer. Lo encontré preparando tortilla, lo siento. Pero el mundo no cambia de noche. Nos reconciliamos en la cocina. Cuerpos recordando lo que palabras fallaban. El clímax llegó en marzo. Con una invitación inesperada, el ayuntamiento premiaba mi taller en un acto público. Embajador de la diversidad riojana. Rezaba la placa. El teatro eslava bullía, ediles. Prensa. Mi madre en primera fila con mi tía. Subí al escenario. Micrófono en mano. Corazón galopando. Hace un año. Me abandonaron en una estación por ser quien soy. Empecé. Voz firme. Hoy. Estoy aquí porque Logroño me acoge. Aplausos atronadores. Flashes cegadores. Sergio. Desde el público. Lágrimas en los ojos, orgullo puro. Pero el precio se cobró después. Mi primo de Zaragoza llamó. Ebrio de rencor, te has convertido en activista. Papá se avergonzaría. Colgué. Pero el golpe aterrizó, era venganza. ¿O justicia? Mi madre me dio. Visitando sola, él no entiende. Dale tiempo. Tiempo, esa moneda escasa en la vida gay rural. La primavera trajo renacimiento.
Plantamos el olivo en el jardín comunitario. Raíces hundiéndose en tierra riojana. El taller creció. Y con él. Mi voz, columnas en periódicos. Podcast con Javier. Sergio y yo viajamos a Bilbao. Su ciudad natal. Donde su familia nos recibió con pinchos y abrazos. Bienvenidos. Yernos. Contraste brutal con mi pasado. Pero sanador. En Pascua. Mi madre cocinó torrijas en nuestro piso, dulce de infancia compartido. He dejado el rosario. Confesó. Dios ama como ama el Ebro, sin juicios. Risas. Vino. Un futuro entretejido. Hoy. El Ebro brilla bajo el sol de abril. Y yo corro sus orillas sin miedos. Sergio me espera al final. Con una sonrisa que dice todo. Somos sobrevivientes. Amantes. Riojanos de corazón abierto. El verano regresó a Logroño como un viejo amigo traicionero, calor pegajoso que hacía sudar los secretos. Viñedos hinchados de promesas. Después del premio. Mi vida se aceleró, invitaciones a congresos en San Sebastián. Entrevistas en Radio Vasca donde Sergio brillaba como coanfitrión. Somos el dúo dinámico. Bromeaba él. Pero en privado. Confesaba miedos, ¿y si nos cansamos de pelear? Yo lo besaba, el cansancio es parte del vino, fermenta lo mejor. La reconciliación familiar avanzaba a paso de tortuga. Mi madre se integró al grupo de apoyo como oyente. Sentada en círculo con su chal tejido. Absorbiendo historias que la hacían llorar en silencio. Aprendo de vosotros. Decía. Una noche. Compartió, callé el amor de mi padre por miedo al que dirán. No repetiré con Fernando. Javier aplaudió, eso es valentía. ¿Señora? Ella sonrió. Frágil pero real. Sin embargo, no todo era idílico. El primo de Zaragoza escaló, mensajes venenosos. Luego una visita sorpresa al piso. Aparcó su camión en doble fila. Corpulento y oliendo a diésel, hablemos como hombres. Fernando. Sergio salió a interceptar. Pero yo lo detuve, confrontación mía. En la calle. Bajo el mediodía abrasador. Espetó, nos deshonras. La sangre no miente. Repliqué, la sangre no dicta amor. ¿Y tú? ¿Qué honras fingiendo odio? Se fue mascullando. Pero planté la semilla, duda en sus ojos. El clímax de ese verano fue un escándalo local. El viticultor homófobo de la academia demandó al periódico por difamación tras mi artículo. Alegando pérdida de reputación. Elena me llamó, necesitamos tu testimonio. Fernando. Dudé revivir la estación en corte. Pero Sergio insistió, tu voz para otros. El juicio fue un circo, juzgado de La Rioja lleno de curiosos. Flashes de prensa local. Subí al estrado. Voz temblando al principio, me despidió por ser gay. Casado con un hombre. Pero en Logroño. El amor no es crimen. El juez falló a favor, libertad de expresión prevalece. Aplausos. Abrazos de Elena. Mi primo. En la sala trasera. Evitó mi mirada. El backlash fue feroz, pintadas en la librería sodomía fuera. Amenazas anónimas. Sergio tembló esa noche, tal vez mudarnos. Negué, no huimos. Fortalecemos.
Reforzamos seguridad. Pero el miedo nos unió más, noches de planes. Sueños de un futuro con hijos adoptados. Una casa en las afueras con jardín para el olivo. Mi madre me dio con el primo, cena en su casa. Neutral. Llegamos tensos. Pero el vino fluyó. Y él confesó, perdí un amigo en los 90 por el SIDA. Miedo. No odio. Lágrimas. Abrazos torpes. No perdón instantáneo. Pero paso. Otoño trajo cosecha, vendimia con el grupo. Uvas pisadas en lagares comunales. Risas embarradas. Publicamos un libro, antología de relatos LGBT rurales. Prólogo mío sobre estaciones y puentes. Lanzamiento en la feria del libro. Mi madre presentando, por mi hijo. Que me enseñó a ver. El año cerró con nieve en Nochevieja. Fuegos artificiales sobre el Ebro. Sergio y yo en el puente. Brindando, por más estaciones conquistadas. Mi madre se unió. Copa en mano, por familias reinventadas. Hoy. Corro al amanecer. El río testigo de mi paz. La nota de la estación. Guardada en una caja. Es reliquia. No cadena. ¿Valió el dolor? Sí. Porque en el silencio del alba. Oigo la verdad, soy entero. ¿Y eso? En Logroño o donde sea. Es victoria. ¿Y si mis padres me ven ahora? Sonrío al Ebro, que juzguen. Yo vivo.